Ayla, gete. Mo ti met kadna yer dan mo laport. Mo ti ale, zot inn rantre, zot inn kas mo kadna. Me sa pa pou fini aster, parski mo pa agas personn isi, mwa. Mo fer mo travay toulezour, mo vini gramatin tanto, mo get mo toutou, mo ale. Me zot pa kav rantre, nek kas mo kadna koumsa zot ale, san mo permision. La ki mo pou fer la, mo al lapolis, mo bouz zot gard? Ki mo bizin fer la? Hein? Zot pa gagn drwa fer sa. Mo gagn drwa ramas mo lisien. Zot pa bizin vinn rant dan mo lakaz, kone ki ena, ki pena. Parski ena bann zafer soz ladan. Boukou bann kiksoz sa ladan. Hein? Kas kadna la, seki zot anvi, zot rantre, zot fer. Parski dan lakaz, ena kiksoz de valer ladan. Si enn kiksoz perdi, ki zot pou fer, zot? Zot pou rant ladan, zot? Hein? Zot pa kav fer seki zot anvi, lefwa la, get mo glob la. Gete, get mo glob la, lao la. Zot inn kraz mo glob. Glob la inn kraze. Mo met li alime aswar, parski toutou ti met, mo met toutou deor, dan so lakaz laba. Gete. Zot kraz sa glob la. Seki zot anvi, zot fer dan lakour la. Hein? Tou seki zot anvi, zot fer. Ki mo bizin fer ar zot? Met zot gard, met zot lapolis? Hein?